Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav los qhia ib tsob tshuaj ntawm no rau peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg tau kawm tau paub, tau coj mus siv rau yus cuab yim neej thiab coj mus qhia rau lwm leej lwm tus kom paub. Tej thaum yus ho ntsib tej teeb meem xws li kuv yuav hais lawm yav tom ntej no ho tau coj mus siv yom. Tab sis ua ntej ntawd peb los paub tsob tshuaj no kom zoo tso yom, peb mam li mus paub txog tias tsob tshuaj no zoo dab tsi yom. Tsob tshuaj ntawm no yom, feem ntau nws tsis loj, nws yeej siab heev kawg li txij yus qhov tsov tej xwb na yom. Tab sis tsob no kuv thaij kuv yees tsob me me aiv xwb na yom. Tsob ntoo no mas nws yeej muaj ntau na, hom tshuaj nws muaj ntau. Tej mab tej sua tej nplog lawv yeej khawb coj mus cog ntawm vaj tom tsev thiab. Tej thaum nws tawg paj dawb dawb na, tawg paj dawb dawb lawv yuav coj mus hawm rau lawv cov qhov chaw lawv teev hawm dab los yog lawv coj mus tuam vaj hauj sam tej na, xws li tseem muaj ib lub paj nyob ntawm no dawb dawb ntawm no yom. Kuv yees tau peb pom zeg no nws twb ua paj zeeg tas lawm yom, thiab tam sim no nws tab tom ua txiv. Nws tab tom ua txiv na, xws li txiv nws yuav zoo li ntawm no no yom, lub txiv yom. Qhov no na lub txiv na. Ua nws tawg ua ob nplais ob sab sib ncau no yom. Cov tshuaj no los yog tsob nroj no yuav pab tau koj kawg nkaus li thiab na yom. Cov neeg tseem tsis tau paub yeej pom pom tab sis yeej tsis tau paub tias nws zoo dab tsi yom. Tab sis hnub no kuv yuav qhia tias nws zoo dab tsi. Tsob tshuaj los yog tsob nroj ntawm no yom, yuav pab tau rau cov poj niam mis txhaws na yom. Yog tias tus poj niam twg lub mis txhaws yom, koj tuaj muab cov ntawm no yom, muab cov nplooj, muab cov nplooj na kom txaus xwv yom, ces koj de cov nplooj coj mus xwv kom kub lug ces koj coj los npuab rau ntawm lub mis na nws txhaws no yom. Koj npuab li ib ob pob xwb ces yog tias nws ntxim nws zoo ces nws yeej zoo hlo thiab nws tsis txhaws li na yom. Tsob tshuaj ntawm no mas yuav pab tau rau nej cov poj niam na yom, mis niam txhaws ntawd na yom. Yog li no peb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg leej twg ho tau saib tau pom tau paub lawm yom, coj mus qhia rau lwm leej lwm tus paub thiab, thiab qhia rau luag tej tau sib cog kawm tau paub txog rau kab qhais los yog ua rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij ho tau zoo nyob xws li teb li chaw thiab yom. Yog li no kuv los qhia tsob tshuaj ntawm no me me aiv li no xwb yom. Kuv yuav qhia lub ntsiab lus xwb, kuv yuav tsis hais ntau yam lus yom, tsis hais ntau yam neb nais. Ces peb sib cog kawm paub li no xwb na, ua tsaug na.